Good morning again. This is me. For today's video, magluluto kami ng sarsyadong tilapia, our own version. Let's go! Una anay, kinahanglan naton limpyuhan an aton isda para sure nga matanggal an 99% nga bacteria. Wash, wash, wash. Sarsyado man ini, kinahanglan naton anay una prituson an isda. Di ba? O. While naton ginpiprito an isda, aton na i-prepare an aton mga sangkap. Used oil na ngani an amon gingamit, ngan aton na ibutang an bawang, sibuyas, ngan kamatis, kay para ma-mix-mix na siya ngan maluto na. Pagkataod-taod, syempre, ibutang na naton aton ginprito nga isda para mahalo na siya. Iton. Hinay-hinayon ta la para diri marupog. Ngan kahuman pagbutang san isda, butangan naton gamay nga tubig. Kay para may-ada siya sabaw, dapat imo la tansyahon nga diri liwat masobrahan. Ngan dida mo na tikangan pagbutang san Magic, asin, kun ano pa nimo mga seasoning. Then, ibutang ta na an itlog or egg para maluto na siya. Diri ngay-an ini kanan expert nga pagluto-luto, ha. Budget friendly la ini, an makaya la sa bursa. Ready to eat na. May prito kit na isda and may-ada kit sarsyado. I-flex ko ngani akon mama nga nagluto sini. Thank you, Mama. And of course, kay human naman ini na aton pagniluto, aton na kaunon, o, di ba? I-flex, flex, flex ta an aton sura. O, mangaon kit ngay-an. Pero kun iisipon naton, hano, dapat magpasalamat gud kit sa Ginoo kasi kun iisipon gud talaga, damo mga pamilya, damo mga tawo, especially adto na mga nahiigian san bagyo, an diri nakakakaon san tadong. Kun nano man an may-ada sa lamesa, mapaguti, mapagamay ngan iton, dapat ipasalamat iton sa Ginoo kasi diri tanan pareho an sitwasyon. Kaya dapat iupod naton sa aton kinabuhi an pirmi-pirmi kit nagpapasalamat sa Ginoo, mapamay-ada man, mapawara, mapaguti, mapadako, dapat pirmi kit nagpapasalamat kasi kun diri tungod sa iya, diri ini posible nga tanan. Ngan asya la po anay sa yana. Sa sunod utro ha. Bye-bye.